Oyente, televidente, feliz djasabra. Bon bini na Beku, bo programa di cultura, di historia, di naturalesa, cu tur djasabra mainta nos ta akinan pa comparti algun informacion y ricibi informacion di nos oyentenan. Awe ta un dushi djasabra, mi ta spera cu nos oyentenan den Zuid ei tur ta lanta prepara pa warda Beku. I manera nos ta bisa tur biaha, ora nos hasi nos rekorido rònt Boneiru, nos tin ku bula frontera bai Leu Fetera, anto esnan ku tambe ta einan prepará ku nos sa. Un felis dia pa boso tur, un felis djasabra. Den studio semper nos ta kinan un tim chikitu, no manera ántes nos ta tin un mesa rondó. Manera un conferencia di mesa rondó, pero despues cu e mesa bira cuadrá asina aki el a bira chikitu. Nos tin Boris na control. Boris, mor bon dia. Bon dia, bon dia. Con ta? Chon, mi colega, mor bon dia. Bon dia, Buis, Boris, bon dia, bon dia nos invitado. Awe tambe ta un dia djasabra nos ta yama, mi ta bisa semper ta interesante pasobra ta informacionnan interesante nos ta haña. Nos ta trece dilanti y nos ta haña tambe di nos oyente televidentenan. Nos ta un poco tristo si e dianan aki pa motibo di perdida di dos conocido mucha antriol, mi por bisa asina, pa motibo cu inesperadamente bo ta haña e noticianan aki cu ta cay dushi den esaki bo. Cu ta señor Papa Stasi cu ayer tabata den su entiero. Mi ta kere famianan, conocinan, hopi hende a bishita pasobra ta hendenan cu ta hopi conoci den comunidad. Y tambe nos tin nos señora Sofia, nos ta yama e juffrouw Duchi pasobra den e caso aki e tabata un di e juffrouwnan cu a habri e Tempo ya nos ta papia di Boarschool. Anto e prome set di muchanan ku a bishita e Boarschool e ami tabata den tambe tempo ei. Ami ku Calixto Koffie kende ei. Anto juffrouw Duchi ki ta mucha yong no. Mi ta supone ta tin su dies pico aña, diesseis, diesshete aña. Anto ya nos a Dios a duna su salud bida y salud te cu el a biba tanto aña y nos a bira grandi cu casa cu yu cu nieto cu ne ainda nos sa nos ta yam'e juffrouw Duchi e ta casa cu un prima un primo di mi señor Ramon Teodora nos ta yam'e Nonato. Anto mi ta desean tambe hopi forsa e dianan aki, e dia mi ta kere otro siman ei ta entiero. Asina nos tin nos djasabra ku e informashon aki. Anto mi ta kere nos tin un invitado hopi laga nos bisa un hende ku ta trese hopi informashon kultural bunita pa nos tene. Djis aki nos por tuma nos komentario riba dje. Tambe mi ta tin un partisipashon tambe di nos amiga Iris Semler. Señora Iris Semler, mi a lubida di puntr'é e nòmber di su organisashon, pero nan tin un kòntèst di fli ku ta pa 43 aña buis. Hopi tempu, bisa. Hende aki ta andando ku e kos ei ta un ta fásil pa bo ta mantené un aktividat asina 43 aña kaba. Ante cual esaki ta ta tuma lugar otro siman dia diesocho riba e veld tras di montaña. E ta cuminsa di nuebe or te cu seis or di atardi. Corsou tambe ta tuma parti den e lo ta presente. Anto e cos aki ta pa e contest aki ta pa mucha. I hende grandi. Mucha fe sinku aña i hende grandi te ku shen aña. Anto bo a mira mi kaba ku shen aña ta tene un fli por ta sintá den un ròlstul ku fli ta bai babou. Por inskribí riba e Facebook di e Contest di Fli di Boneiru. Esei mi keda trese dilanti pasobra otro siman ku Dios ke nos tin e mes komo persona huntu ku nos den studio pa duna tur detayenan di e Contest aki. Hopi bon. Hopi great. Si. Nos invitado. Señora bon dia. Bon bini. Danki pa a haci bo mes liber awe mainta tempran aki pa bo por ta den studio hunto nos. Ta cu ken nos tin e honor? Bon dia Bubu. Chon, laga mi bisa Chon pasobra normalmente nos ta bisa pa respet Tio Chon, pero awe mi ta mantene na Chon si Tio ta permiti mi esey. Si, anto tambe na Boris. Bon, bon dia, mi nomber ta Helen Mercera Todey, mi ta kere konosi kaba den pueblo. Mi ta di origen di e bario di Noord Saliña, pero ya pa algun aña kaba mi ta habitante di Rincon. Danki pa e introduccion. Pa nos sa ku Helen di origen Noord Saliña, nos a kaba e punta awor e ofer, nos a punta pa e papa Ito, ku ta un persona hopi konosí di mi, pasobra den nos epoka Noord Saliña ta estrea I te recorda ta ATC. Exactamente. I nos a yega i topa riba tereno basta biaha. La nos no sigui papia pa nos no bay papia con di ATC awor aki. Pasobra nos no tin masha bunita cos pa papia awor aki. Pero danki manera nos a bisa Ellen awe mainta nos lo ke bay combersa tocante e informacionnan cu comparti cu e oyente y e televidente awe mainta. Sigur, pa mi tambe danki pa e invitashon, mi a apresiá esaki. Bon, mi ta kere ku loke ku Buis i Chon a invitá mi p'e ta pa e obra ku nos tabata tin último dia di Rincon, ku nos a traha e réplika di Parke Washington i nos a sak'é Manera mi kasá Melino Hubert Mercera òf Gilbert Mercera a bisa, nos a saka Washington for e mundi trese stat. Lamentablemente e mes no por ta presente awe, e la sufri, el a kuminsá sinti kebrante di salud for di djaweps. Anto awe mainta ora el a lanta e di ku mi, Bo sa tòg mi ta kere mi ta kompañá bo. Anto pa ami tabata un grato sorpresa si òf Tambe un bon idea pa e lo por ta tei pa duna mas di esaki, pero mirando cu e ta e ta e ta tosa kesinan anto pa e ta bisa no ta leuk pa e bini den un programa. Pero e e replica di Parke Washington a resulta algo fenomenal. Si. Pero Helen, prome cu nos cuminsa cu e parti di di Washington aki, aña pasa Ta tin ta aña pasá ta e promé bia ka kuminsá òf ta tin añanan anterior kaba ka kuminsá ku algu asina? No, e e kos ta asina. Tur kos a kuminsá na aña binti 23. Nos ta partisipante na den un grupo di folklor, toevallig di mi trabou, TCB and Friends. Anto ora nos a kaba promé di mei di Simadan Chana ku Dui, anto riba ruta pa kas e di ku mi pasá nos tin kos pa kòmbersá. Anto di mes ora ku un un bo kasá bisa bo tin un kos pa kombersá bo ta kuminsá puntra bo mes por ta tin algu ku a bai robes òf por ta el a mira algu ku e no a gusta pero mi no a bai wòri kuné. Anto mi no a bisa nada tampoko dus ora el a yega kas e no a papia nada mas anto un anochi semper tur anochi nos a sinta pafó na nos kas kombersá deliberá kesinan anto e di ku mi bo ta kòrda kiko mi a bisa bo? Mi di kuné si pero Mi no a puntra bo mas pasobra mi di si bo tin algu di bisa bo ta bisa mi. Anto e di ku mi, bo sa mi tin un idea ki bo ta pensa ku nos bai pone un stand. Mi di, un stand? E di si, un stand pa dia di Rincon. Nos ta bai bende kuminda pero kuminda krioyo di Rincon of di Boneiru anto. Mi di kuné, ok laga mi pens'é. Anto e ora na fin di augustus el a bolbe puntra mi, e di ku mi, Bo no kontestá mi. Mi di kuné, Oké, nos ta bai p'e, pero kiko bo ke bini kuné? Pasobra promé kos ku mi a bis'el, Oké, stènt. Ki tipo di stènt? Kon e stènt ta bai ta? Mi no ke nada di palèt. Esei mi a sali na bis'é. E di ku mi, No, pasobra ku e tabata bon amigu di Ke pas deskanse Broertje Yanga, anto e di no, paso semper defunto Broertje a sa bisa mi ku ora bo ke hasi algu bo mester ta fuerte manera un baranka. Anto e mi di kuné, un baranka? E di ku mi si. Anto e di ku mi, bo sa, mi ta bai pone un kueba di indjan. Anto asina e e idea a bini dilanti pa e kueba di indjan. Anto e ora nos a kuminsá ku e no ta algu di. Awe pa mañan, dus bo tin ku plania. Bo tin ku plania pa bo sa kiko bo ke trese, kon bo ke trese pa e kos duna un pa pa ta un realse pa e aktividat. Anto nos a kuminsá prepará tur kos novèmber. Dus preparashonnan a kuminsá novèmber. Awor mi ta puntra mi mes kon e te hasi traha e kueba pa e harm'é. Pero mirando ku Hubert ta un persona di arte, e tin hopi konosementu di bou tambe, m'a mira el a kuminsá harma sierto kosnan, el a pone waya. Un kos el a bisa mi, e di ku mi bo tin ku pasa na kada panaderia buska papel pa mi. Mi di ok, mi a kuminsá yama, kuminsá buska den tur senonan, mi a kuminsá akumulá papelnan, ban kòrta, ban plak, ban spuit, ban esaki. Pero òl bei òl ora ku e kos a wòrdu harmá, mi di wow. Awor ora ku e kueba tabata, el a kue su fa, su su forma, Mi di, pero tende, bo tin un kueba di indjan, awor unda e indjannan ta keda awor? Anto nos tabata na selebrashon di Dia di Nort Saliña, anto mi a mira dos indjan riba e stage. Anto mi sa di unda e indjannan a bini, anto mi a tuma kontakto ku e persona, e di ku mi, no, e e indjannan a wòrdu duná na na Norte Saliña pasobra nan mester bin tal kaminda, tuma kontakto ku tal persona, ku ta señor Gerald Silberi. Anto e rima. Tuma kontakto ku Gerald, Gerald di ku mi no tin problema. Anterior nos a buska nan. Ora nos haña indjannan pa nos pone na kada banda di e kueba, mi di kuné pero si e tin e dos indjannan pero awor e dos indjannan ku tin bai traha den e kueba, bon bo bisti gewoon, bo tin ku bisti a la estilo indjan. Ban aserká atrobe, nos a aserká un persona ku ni sa ku ta tin eseinan, mi ta mantené su nòmber un tiki reservá pasobra e persona ya no ta ku nos mas i ta doló pa e kasá. Anterior nos a haña e jacketnan. Anterior ku nos ègt nos a presentá manera debe ser. Anto e ora mi di kuné bo sa, mi ta haña ku den e kueba nos ta bai us'é pa un parti pa kushina, un parti pa bar, pero lo mi ke pone un museo tambe den dje di artefaktonan di ántes. Ku nos mes tin hopi na kas. Anto asina mi a traha un pida museo kaminda ku asta e baiskel ku tabata di señor Francisco Yanga ku en pas deskanse ku nos tin den nos poder, pasobra el a duna mi kasá esaki, nos a pone e baiskel ku tabata e baiskel ku a kore e promé kareda di baiskel seis or di mainta den e bario promé ku selebrashon a kuminsá. Dus asina e idea di e kueba a a kuminsá. Te ku e tabata algu mahestuoso ku hopi hende a saka potrèt di dje, anto te awe nan ta komentá ainda riba dje. El a keda un par di tempu despues tambe, despues di e dia di Rincon? Sí, el a keda un par di la, nos bisa el a keda mas o ménos un luna, anto despues si nos di no, nos mester kit'é pasobra e tereno ku nos ta pará riba ta un tereno propiedat, pero e doño di e tereno a Duna nos permit, sí, el a bisa, Tende, mi sa kiko bosnan ta bai hasi, anto mi ke pa bosnan so keda usa e tereno ei. Anto asina el a keda para, pero ku pena na mi kurason mi a bisa ku ora ku nos a kit'el ku no ta tin un kaminda ègt ku ku por a a verplaatse. Anto esei mi ta haña jammer, pasobra ku eigenlijk hendenan ku tin arte den nan man lo ta bon ku por kita loke ku nan a A traha, anto bo te riba un tereno, laga laga nos ban bisa, bo ta bo ta duna e persona un tereno pa e por pone su artenan ariba i asina bishitantenan tambe por haña un un bista di kiko e kosnan tabata ta, di nos historia, di nos kultura, pero jammer esei no ta sosodé. Sí, ainda. Ainda. Pero biniendo bek e ora riba e esun di e aña aki, mi ta kòrda mi a topa Helen ku Mi ta mi ta yama e Pachi Pero, so mi ta e nomber great, mi e nomber great. Mi a topa e banda di mi kas, anto e ta bisa mi, hey, Paco tin bo tin un bai wak ku ta bini e aña aki. Anto e kos a hasi mi asina kaweta, laga nos bisa, asina kaweta la hasi mi ku mi a bai spesifikamente mi bai ora mi a yega bèrdat. A bisa e kos aki ta un hende ku sa kiko ta hasi. Pasobra yamber ku mi a kai un poko lat pa e apertura ofisial pero mi a yega nèt nèt el a kaba. Pero e manera ku e ta konstruí den otro, hinká den otro, organisá den otro ei ta hustamente un kos pa elogiá. Sigur, sigur. Pero, pero ta un preparashon di hopi tempu promé si. Korekto. Atrobe, manera mi a bisa Chon ku Boys ku e e proyekto di e aña aki mester a bini aña pasá. Anto el a want'el, anto e ora ora ku nos a kaba aña pasá, di mes nos ta evaluá. Nos ta evaluá, despues nos ta bai deliberá pa nos bisa tende, nos ta bai Otro aña atrobe vooral e ta puntra mi, pasobra ta ami ta esun ku ta bisa bo sa e ta hopi trabou, anto ta nos dos so. Dus e ta puntra mi, nos ta bai un bia mas, anto bo no ke kibra e persona, pasobra e tin un arte asi, e tin un don, ami ta bisa Hubert tin un, Hubert tin un don, e tin un arte, un kos masha balioso den su man, anto. Hopi kos ku el a pasa den, el a manera ku el a give up. Anto mi ta bis'el, nos no ta bai, mi no ta laga bo give up. Mi, mi, mi ta bai mustra pueblo, òf mi ta bai mustra Boneiru ken realmente ta Hubert Mercera. Anto esei mi ta hasi. Pasobra ku mi ta dun'é sosten kompleto. Anto ora ku tur kos a kaba aña pasá, Anto mi di kuné, Bo sa laga nos ban tòg un aña mas. Pero atrobe ta preparashonnan adelantá. Dus nos a sinta papia, el a bisa mi kiko e ke. Mi di, Tende, bo ke bini ku, bo ke traha e réplika di e entrada di Parke Washington? Primeramente, no ta zomaar ta ku e Washington bin pone einan. Bo tin ku pidi pèrmit na Stinapa. Nos a bai, mi a reuní ku e park manager, Mi a traha mi plan, nos a bai ku tur lokual ku nos a hasi di e kueba, nos a bai mustra kiko nos a presentá, nos a bisa kiko nos lo ke hasi. E señora Arendel a bisa mi, Francisca Despenza, e di ku mi, Señora, e kos aki lo bira algu fenomenal. E ora e di kuné, Laga mi bai presentá. El a bai ku kueba, el a bai ku tur e informashon, e plan ku nos a tin di e parke, replika, mi ta bai tres'é dilanti serka bestuur. Ora ku el a bai tabata na luna di novèmber. Nos tabata preparando pa bai eksterior pa pasa kambio di aña, kasi promé di promé ku Pasku bintitres, bintikuater nei, mi ta risibí un email kaminda ku e ta manda bisa mi ku señora nos a brasa e proyekto, anto nos ta bai laman ku boso. E ora e di ku mi, Kiko bosan ke di nos? Mi di kuné, Nos no ke nada mas di boso, nos no ke efektivo. Loke nos ke, nos ke pa un koperashon pa material so, sierto materialnan so. E ora ei di ku mi, Awèl, manda boso lista di kiko boso mester, anto e ora ei nos ta nos ta laga un hende bai ku un ranger bai ku Hubert. Nos a manda nos lista di material. Loke ku nos ta tin mester, un ranger a bin despues di karnaval, un ranger a bini busk'é na kas, nan a bai buska material, pap, material a yega kas, el a kuminsá traha mesora. Dus tabata luna di mart kompleto ku mi por bisa ku el a el a traha na kas, ke men kòrta, pega, fèrf, hasi ke akisaya. Anto komishon a bisa di Dia di Rincon a bisa ku tur hende por kuminsá harma stènt A partir di sinku di aprel. Ante ora i sinku di aprel nos a kuminsá harma, tabata mas o ménos dos siman i mei pa tres siman di trabou, pero ta trabounan ekstenso ku a dura shete pa shete. Dus e tabata sali kas sam sam ku mi ora ami ta bin trabou, e tambe ta kuminsá traha. Mi ta sali, tin ora mi tin ku yam'é, Bo a kome? Kòrda kome. Sino e ta e ta traha bai. Sinku or mi ta sali, mi ta yega kas mas o menos seis or, e ten riba e tereno ketu bai trahando. Ku su generator, e ta pone su lus, òf mi tin ku bisa tambe i yama un danki tambe na pa e okashon aki na famia Trinidad, Tiri Trinidad, ku A duna shen por shento koperashon ku nos, ofresé nos koriente. Pegá ku su kar. Sí, anto despues nos a buska nos generator, dus ègt un koperashon hopi bon entre nos i famia Trinidad. Pero e komienso a kuminsá na kas di E komienso a kuminsá na kas, sí. Pero ora ku e kosnan ta birando grandi ta mester ta tin kaminda pone. No, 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 pasobra nos tin un dak armá ku ta sufisientemente grandi, anto e espasio, pero atrobe tur djasabra. E palonan ki ta stroba mi di kologa mi pañanan. Ki dia bo ta kaba? Mi no tin kaminda di pone nan. Anto pero bo tin ku tuma pasenshi, pasobra si bo ke pa algu ta bon, bo mester dun'é e espasio tambe pa e por traha. Dus asina el a kòrta, harma tur kos, el a fèrf e bounan. Anto dia sinku e di awe mi ta bai kuminsá. Anto nos a kuminsá harma, anto bintiseis. Nos a kita drangheknan mainta pasobra esei tambe ta un kos ku el a bisa mi. Di ku mi no ta kita e drangheknan te atardi. Pero ora bo wak e atardi ora ta bai asina lié, anto mi di ku bo sa kiko, laga nos kita e kos a lanta seis or, dies pa seis, seis tur dranghek tabata kita. Pero mind you no ku fe ora ku nos a yega einan ya tabata tin hende ku tabata para kaba. Ke men nan lo tabata sa ku e kosnan tabata wòrdu kitá. Wèl, ora nos a kita e dranghèknan, ku ora ku nos a tur kos a wòrdu kitá, nos dos a brasa otro pa bisa, Wow! Nos mes no por a kere, nos tur dos a kuminsá yora. Pasobra e kos a bira algu asina bunita ku nos mes nos nos no por a kere. E ta un kos hopi bunita. Pero e ta bon, e ta bon hinká den otro struktura. Mi ke men e e manera ku el a pone nan, Sí. anto mi ta komprondé el a skonde e kushina den dje, Sí, e e e laga nos yama e E tienda, e sí, tienda sí. ei, manera e ta di bèrdat. Sí. Anto ku e parti otro, mi mes a da aña un skèin masha grandi mes ora mi a yega. Ne bentana. Hòmber, e kos a blèn mes na tantu, mi a mira un bentana habrí ku un kortina, mi a bai hinka kabes mi wak paden, mi saka un pòtrèt paden lugá ta un kos pintá. Eksaktamente, si. E ta asina bon hinka den otro. Kier mi mira e pòtrèt i mira kon a dal den e bentana ta lugá ta un kos pintá. Si, pasobra promé ku tur kos el a bisa mi. Nos tin ku bai parke bèk. Mi di kuné, bai parke dikon? E di ku mi pasobra ku mi tin ku bai saka algun potrèt. E di, mi di kuné, pero oke, réplika ta bin, pero kiko ku kiko nos ta bai pone di e parke? E di ku mi, mi ke e museo, mi ta bai hasi un fachada, e tienda ta bini manera e ta, pasobra ta ei den nos ta bai ubiká, dus bar, kushina, anto mi ke e kas di Vitó. Dus nos a bai saka potrèt, anto el a traha a base di e potrètnan ku ku el a el a saka, ku nos a saka. Pero ta tin bepaldo momento, na sierto momento ta tibidí kuné, pero ora ku bo bini di, laga nos bisa bo kue di Tiri su kas bini pariba, ta un fachada e ta. Anto patras bo ta bo ta mira e ta habrí. Anto mi di ku den mi no ke e kos ei ta manera un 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 manera un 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 ami ta yam'é un djente ku ku falta kos bo boka falta algu mi e di pero ta un fachada. Bo mester ta un diseñadó pa bo por komprondé e lokual ku tin pará einan. Mesun kos e kas di Vitó. Tambe bo ta mira e ora bo ta para ei den bo ta mira e pero ora bo ta bini di misa bini abou bo ta mira ku e ta habri e ti ku mi mi kasá un bia mas e ta un fachada dus ta ami ta diseñá anto mi ta splika bo kon e kos ta pero ora ku bo wak e bèrdat e ta fantástiko. Sí. Sí. E kushina inkluí ei den Sí. asta mi komprendé e tualèt tambe ta tin un tualèt somewhere. Sí e tualèt tabata den e parti e fachada di e museo. Paso prome e mi di cu ni ora tur cos ta cla mi di cu ni tende. Nos tin tur cos en place pero ora bo ta bende algo bo tin bebida bo tin cuminda bo mester tin algo cu e hendenan cu nan tin e necesidad cu nan mester por bay. Dus nos ta bay busca un un di e portable nan ey pero unda nos ta bute paso mi no ke pa e cos ta un mahos bista e di cu mi tende mi casa. Ban ku mi. Nos a kana drenta e porta di e museo bai patras e di ku mi ata su spot aki. Mi di kuné, Hubert, abo ke si sa pensa? Pasobra ami no a pensa pa e bai eitras. Pasobra mi di mi ta pone patras di e waya, pero bo no por pone pafó pasobra e kushina ta einan. E no ta keda nètjes ku bo tin un kushina bo ta atendé kos unda e wc ta einan. Dus tur esei el a tene kuenta kuné. Loke mi a mira tambe di e material ku a keda usá. Enton material cu ta tan caru, mi por bisa barato awendia, so ni nada barato mas awendia, un pida carton mester costa bo cen. Pero e manera cu el a traha e material cu el a traha cuney, si ta un cos cu bo tin bay warda pa hopi aña, le tin cu cambia nan, nan por bisa. Pero e pa e momento aki, mi ta hañ'e hopi bon pensa. Pa motibo cu bo a usa Material ku no ta, hasta material ku por ta ku la, laga nos bisa recycle. Tabata hopi kos tambe asina. A pone ku e la yega na e resultado. Pasobra mi ke men ami ku konosé material un poko mi ta, mi a mira tambe ku e materialnan ei, mi ta bisa caramba un por a pensa ku a hasi koe pa baña e efekto ei. Anto esei ta importante. Korekto. Ta p'esei semper nos ta bisa nos ta Purba na usa hopi pa recicla hopi material anto e palunan mi ta cora con yama e palunan pero manera el a el a duna splicacion cu e palunan no ta di di nan no ta materialnan duradero anto ta cada bes cu nos tene nan e tin cu wak paso ya a bisa pa e proyecto keda eynan un par di tempo pero Bon por laga e para bai, bo tin ku keda kontrolá. Pasobra tin kosnan ku ta kita, bo tin ku bole pega, hende ta saka potret. Dus e ta algu, bo tin ku keda ègt keda bai pa bo keda wak. Tur dia nos ta habri e bentananan, solamente e porta di e tienda so nos no ta habri, pero tur dia e pa e lugar haña airu, no? Anto siman pasá nos a. Mi di ku Nebasan ban hasi algu, famianan nos a invitá, nos a invitá doño tereno ku famianan di doño tereno. Mi di ku Neban nos ta hasi algu. Esei pa nos e ta un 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 muestra di gratitut pa e hendenan. Sí, i tene e pide tambe di Exactamente, sí. Anto pa mañan ku ta dia di mama, mi tabata kier a bai eibounan bai sinta, nos a pone algu eibounan pero. Atrobe mi ta bisa, E ta e ta un tiki dificil pa mi pasobra mi tin cu focus pa djaluna pa su operacion, anto e ora y djadumingo ainda mi ta bezig, anto bo ta keda si, anto mi di no. Pa e tampoco no ta bay ta leuk pasobra lo e no por bebe nada, e tin cu wak bon pasobra presion mester ta bon, tur cos mester ta bon, anto mi di no, nos ta pasa un si, anto mi di cu ne no, bo sa nos ta pasa nos dia mi dia di mama trankil na cas pasobra pa mi tur dia ta dia di mama. Anto nos ta pasa nos dia gewoon trankil na kas, anto ora ku otro aña ku Dios ke, nos ta wak kiko nos ta hasi. Si mi tende den e kamindanan mi sa kana pasa papia, mi sa tende ku e intenshon di difuntu Brucho Yanga ta pa keda mantené e origen di e kultura. Korekto. Anto. Esaki, esaki nos por considera como un parti tambe dje esey. Sigur, Pero, sigur. pero mi no sa con dificil e ta pa Pachi Pena dificil. So mi a mira caba e, e Fernando ta traha algo. Pero tin hende cu lo tin gana di haci esey, pero cu lo no tin e habilidad na manera un, manera Hubert tin. Correcto. Anto esey mi ta kere lo bay dificulta pa cierto hendenan, pero. Esaki ta intencion berdad cu cu Brucho Yanga ta ta lo tabata ke? Mi ta laga mi cuminsa bisa asina aki nos tin mi tin nuebe aña den e bario biba anto e ultimo reunion cu comision organisador tabata tin cu nos tur como standhouders anto señora Diana Kroon Yanga Ku ta na kabes huntu ku señor Bubuchi Yanga, dos rumannan na kabes huntu ku nan otro hendenan, ku de paso mi kier a manda un felisitashon pa nan pa tur e trabounan duru nan tabata traha mainta pa nochi, anto tabata algu bunita pa bo mira, un pabien pa nan, un selebrashon bunita. Anto na e anochi di informashon pa stènthoudersnan, señora Kroon Yanga a pasa un video di e tata. Anto el a bisa tambe, Skucha bon, pasobra ta esaki ta loke ku su tata taba a boga p'e semper. Anto, p'esei Hubert tambe a bisa ku tin hende ta sinta warda te na último pa aserk'el pa traha algu. Anto si e no ta bezig pa su mes, lo e por yuda, pasobra el a bisa e ta yuda gratuitamente, pero bo por sinta warda pa ora ku dos siman òf tres siman, pasobra el a haña un yamada, el a un yamada pa bisa pa. Un kompania a yam'é bis'é, Tene, nos ta bai tin un stand, anto yo sa ku bo ke traha un kas di antaño djis arm'é pa nos. Pero nos mes kaba ta bezig ku esun di nos. Dus si boso tin plan, aserká na tempu, pasobra e ora e tin e tempu pa e traha pa loke ku e personanan òf e kompania ke, anto ora ke kaba e por sigui ku esun di nos. Pasobra ami semper ta bis'el ku. Ora bo bai ku algu bo mester bon presentá. Claro. Anto no bon presentá na loke bo ke presentá so, pero bo kalidat di kuminda, bo servisio, bo mester ta bon representá. Anto para e manera mi a skucha den e programa anterior señora Elba Mercera Beaumont a papia algu masha bunita, hopi bunita, pasobra e esensia pa e dia ami tambe ta mir'é ku e ta kuminsá bai pèrdí. Mi ta, nto mi tin miedu di papi'é, pero bo ta mir'é, pasobra ku bo mester trese kosnan, e kultura di e bario dilanti. Por ehèmpel, e aña aki lamentablemente mi no por a wak ful e aktividatnan, mi no, e manera e e pelikula ku ta tin ta na televishon m'a mir'é pasobra mi no por pasobra nos ta bezig. Anto mi a komprondé ku. Tabata tin un mucha homber cu tabata duna demostracion di un manera un salon. Anto ta tin cierto problemanan. Ta eseynan ta locualnan cu mester bini dilanti. Paradanan di antaño manera algun aña atras cu nan a pasa den e e na cada stage pa pa duna un presentacion. Atrobe DJ nan, banda nan boso mester stop cu musica anto laga e pueblo y nos bishitante, vooral nos mucha hobennan dja awor aki, pero mi tin cu aplaudi hubentud di Rincon pasobra aynan bo ta mira cu cultura di e cultura Boneriano no ta bay perdi, pasobra Rincon su cultura e hobennan ta tene. Anto ami ta bisa nan ta nan ta nan ta konopá pa nan sigui kana. Anto esei nos mester siña para ketu na dje. Anto tambe nada kontra niun grupo folklóriko ku ke bini, ku ku ke engrandesé bunita. Pero ta karnaval tin. Bo tin ku lanta trempan pa bo bai pinta kara, pa bo bai hasi kiko. Anto ami a siña paso mi no ta un persona versá den ku ta gusta kultura mashá, pero na momento ku nos a kontrae matrimonio anto bo ta buska pa sa mas di e informashon, e historia di bo bario, di esun ku bo ta kompartí bida kuné òf unda bo ta biba. Paso ami ya Norte Saliña Ta mi bario, mi lombrishi ta dera enanan, mi ta stima mi Norte Saliña, pero mi ta biba pa Rincon. Dikon mi ta biba pa Rincon? Pasobra na Rincon, Rincon ta un bario ku tin union. Ora ku tin algu, tur hende den e bario, tur ta buska manera pa pone un granito pa e kos bira algu bon. Anto, t'esei mi ta boga p'e. Anto bo ta mira ku maramentu di lensu. Tin diferente manera pa e nifikashon di e maramentu di lensunan ei. Anto por ta tin hopi hende ku no sa e kosnan ei. Anto nos mester kuminsá tene nos mes, mantene nos mes, ban trese e kultura, no laga e bai pèrdí. E aña aki tambe mi a tuma nota di diferente aspektonan ku mi ta bisa, wow, kon por ta posibel? Tur hende sa ku ami ta menshona nòmber Watapana ta e banda folklóriko boneriano. Anto esun ku ta siguiele ta Grupo Cariño ku ami ta mira. Pero no lubida riba e hóbennan di FMK ku ta hasi un tremendo trabou. Hopi bon trabou anto nada kontra ningun di e otro bandanan pero no trese kos ku no ta nos folklor den parada. Bo tin ku mantene paso ta un parada di folkloriko tin anto mantene bo tradishon boneriano. Pakiko bo tin hinka kultura di otro luga Den esun di nos. No hacié pasobra bo ta kibra e bo ta e esencia ei no te bo ta perdié. Sí. Bo ta bo ta perdié. Sí, tin un hende, tin un hende a haci remarke cerca mi, mi ta mi ta kere mi tin cu dun'e razon, cu e ta bisa cu e ta tin hopi tempo sin bin dia di Rincon, anto despues bastante aña cu el a haña chance pa bin bek, e di E loke ke tabata anima su amigu pa bin huntu kuné, pa bin wak ta, e ora ta yega e no a mir'é. No. Awor mi ta bis'é, bo ya, un ta tur ai, bo ta bin ku e mesun kos, òf loke. Pero e di ku mi e kos dushi ku el a pasa den aya, e ta e ta bisa e e ta kere ke ta keda. E por a keda por a sa sa lo mira el color maron por ta awor lo mira el un color berde pero e esencia de lo a keda antes di la perdi un poco Correcto. Antes ey mi ta mi ta comprende de hendenan mi ta bisa e cos tin cu keda cu a keda mantene e structura. Si, pasobra cu awendia Bo ta sinta den un kombersashon ameno, bo ta tende, sí, pero e konei ta chapo. Pero ta dor di e chapo nei, nos ku tin, ami ku tin edat kasi rumbo sesenta aki, bo sa pida di bo historia, bo sa pida di bo kultura. Awor bosan ku ta lanta yòn, ami ta duda ku bosan konosé boso kultura. Ta dor ku nan no konosé. Nan no konosé, anto ami ta haña hopi, hopi, hopi yamer. Otro un punto ta. Den programanan anterior tambe mi a tende, mi ta duna señor Fermi Anthony tur rason di mundu, zonido duru. Nos ta den nos tent bintiseis di bintiseis, bintishete di aprel. Tabata un tiki rustig, pasobra ta tin actividad simadan di Shon Cain, den caya ta tin hopi cos. Ora cu ta keto, mi ta probecha, mi ta bisa, ok, ban, nos ta ruim op un tiki, mi ta probecha pasobra ami tur hende cu mi ta masha nettigheid, ke men, mi no ke nada keda para sushi, tur cos mester ta nechi pa e siguiente dia pa mi por sigui. Mi ta bari e lugar, mi ta mope, asina. Tio Chun, mira aki, di repente mi di cu Hubert, mi curason te para. E di cu mi, kiko a pasa? Mi di cu ne, scucha pariba ta bin pabou. Un zonido, no? Un trailer, mi ta tribi na bisa, Rincon Boys ta bin cu un trailer cu un zonido asina duro cu e cos a sagudi mi curason. Anto ora cu nan a yega na misa ey, e lugar cu nos ta den a cuminsa trel, a cuminsa sagudi. Anto ora m'a hisa mi cara, m'a lur pafó wak cu nan ta yegando na nos tent, un meneer den un pick-up, casi su curpa ta for di bentana. Ta filma e bochinchero ku ta bin abou. Omi ta bisa, Pakiko? Bon ta tene kuenta ku e koi ta duru? Nos bisiña di parti pabou einan nan a bisa mi meinta. Ami ta e e e lusnan skerpi ku nan ta bin kuné ei a lanta mi fo'i soño. Awor ora ku nan a bai, ku nan a bai duna nan presentashon, pasobra nan ta kere nan a toka na Simadan Shon Kain, no nos a sinta na e stand pafó, bo ta tende nan ta toka, bo ta bo ta disfrutá di e kos tambe. Anto, pero bo no ta tende kiko e kantante ta kanta. Paso e zonido ta asina duro, mi ta bisa pakiko. Pero ta ken ken mester a bisa ena na ke kos ei? Mi no tin un idea, boisa. Tin un komishon. Ami ta kere mester komishon of wat, un hende mester bisa nan tende. E zonido no mester ta duro pasobra e pa oido di hende e no ta bon. Mi a keda kana dos dia, esta di 27 anochi te ku 29, mi a bisa mi kasá ku mi no ta kere ku mi por yud'é pasobra mi orea tabata fluit i mi ta tin doloi orea. Loke ku mi a hasi ta, ami ta kòrda semper kosnan di grandinan, mi antepasadonan sa bisa ora bo tin doloi orea, Meskor ora bo tin doló e djente hinka un klabo den dje pa bo wanta pa bo yega djentista. Anto mi mester a basha zeta dushi den mi orea keda bai bin kuné pa e kos si por a habri ku mi por a bai sigui traha. Anto esei no ta nada. Nan ta bin ku asina trailernan grandi ata ora di bin pafó. Ata trailer un por bira. Trailer un por bira la hera drenta den kas di famia todei pabou einan di schuin tegenover di tiri ata nan ta bai bin bai bin bai bin kuné pa nan a sak'é pa nan hib'é pariba. Anto mi ta bisa. Pakiko? Pakiko un ta kompetensia di zonido tin? Anto esei tambe mi ta haña ku mi ta kere ku e komishon organisadó tin ku no tene duna informashon òf un anochi di informashon na gruponan so, na standhoudersnan so, pero dun'é pa e pa e e representante di kada banda tambe. Tene kuenta ku boso zonido ta tantu desibel por tin pasobra e kos ku a pasa ei. E ta un kos masha ineksplikabel. Anto m'a tende señor Fermin Anthony papia di den e programa aki ku el a yama, shen, ami ta bisa 200% mes, pasobra e ta muchu duru. E disfruta, bon ya, bo mester por, ami ta pensa bo mester por disfruta tambe, bo mester por disfruta di ku anto E ta duru di mas, bo ta disfruta. Bo ta tende loke ku bo ke tende, manera Ellen a bisa di bo ta tende ki hende ta kanta ni laga. Pero e tin mas dushi ku esei tambe ta parti dje kultura, no? Pasobra si un wak ta pana sin kita merito di otro bandanan mas hoben dje awor. Pero e parti den seco ei ta E cosa ta tremendo, esei ta tremendo, tremendo mes. Awor ami ta kende tambe pa mi bisa. Exacto, juist, pero nos tin tene cuenta si no, mester tene cuenta. Si, pasobra e cosnan aki e ta core cu hende tambe. Corecto, esei a pasa tambe. Si, nos tin hende. Oyente bon dia, bo ta den aire. Bon dia, feliz dia sabra. Si, igual. Un feliz dia sabra pa e invitado tambe. Si. Danki. Nan e bai aran tin sine, nan e bai aran. Si, si. Papiando di duru. Si. No, pero ta asina ta. Mi ta kere bo tin ku disfruta. Si. Papia no. Aha, si. Mi ta Mi a skucha e programa for di su kumienso, ora ku e invitado ta bisa ku su kompañera ta traha e tin bon obra den su man. E koe ta bini den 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 bo mente paso por ehèmpel nan a traha e obra di promé biaha e aña aki. E ta bai asin segun e ta traha e e e kon ta bisa? E e idea ta drenta den su mente kon e ta hasié mas mihó. Ta ta asina ta un hende ku tin un arte den su man. Meskos ku ami mes, ora un hende bin trese kos pa mi promé bia, manera mi wak e, ya mi mente a bai kaba mi wak kon mi por trech'é mas mihó be. Ta asina e kos ta. Anto e di dos ku mi ke bisa tokante di zonido, ta tin mi sa di. Un di e trailernan ei ta tin dilanti so dies lou. Nos ta busa kiko ta yama dies lou dilanti. Lou ta esun ku ta manda e e bas. Dies di nan dilanti. Patras lo lo ta pió. Awel bo por magina bo dies lou dilanti pa tres ke top ariba anto patras tambe ta un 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 sonido enorme duru. E kos ta un contest di zonido ta tin aña aki. Contest di zonido. Pasa bon dia. Pero manera nos oyente Jeffrey ta bisa. Ami tambe ora mi a bira kara pariba e prome e prome ami ta yama e karosa no e esun ku ta karga e speaker ei. Ta un un bloke ko pretu grandi mi ta mira ta bin pabou mi ta mira ni e ko ku ta kore. Exactamente. Ke men ta speaker so. Speaker so. Anto esei a pasa tambe ku dado momento ku Ta nan e stage pabou di nos tabata tin un banda tabata toka, anto no ta tin masha hopi hende, anto diripiente un aglomerashon a yega serka nos, anto mi ta bira mi ta bisa mi kasá, e e nos ta dos so, anto wak kuantu hende tin pará pafó. Anto un señora, mi ta kere e ta di Kòrsou, e di ku mi, Señora, mi ta gosa bosan pasobra bosan a skohe un sitio ideal. Leu for di bochincha pasobra aya banda nan hopi hende riba otro anto ta calor anto mi di señora tin stoel haci señora di cas señora ke algo di bebe anto e señora a sintié na cas e señora a sinti na cas el a puntra mi kico nos tin pa ofrece pa come mi a bisele el a bestel su cosnan. E di, Señora, tin awa? Mi di, Sí, pero mi tin bòter di awa chikitu. E di, Ku mi ta nada, na mi dos. Anto einanan el a drenta den un kòmbersashon ku mi, e ta bisa mi ku el a kuminsá puntra mi, Pero dikon señoranan a opta pa bini te aki trasnan i no den kaya? Anto mi di kuné, No, esei ta per se nos a skohe pa e kaya einan pasobra ta e kaya di arte. Anto ami ta splik'é ku segun Historia ta konta nos ku ami tambe ta kòrda na mucha for e tempu ku el a kuminsá. Tur kos a kuminsá rònt Rincon. Ta den e kaya ei tur kos a kuminsá. Ta na kas di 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 defuntu, segun mi kasá ta bisa defuntu Bobo Cruz e Bobo Frus, te einan ta tin un stage traha ku defuntu Carmen nan ke arma kos ku di Toevallig un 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 nietu di defuntu Ana Todé a pone e video riba riba Facebook. Bo ta mira kuantu hende tin einanan. Bo ta tempo nan e ta tin bendemen di kos na na famia Todé, famia Trinidad, diferente hende ta bende kos einan. Anto nan tabata bende asta slicenan di patia. Ku ami ta kòrda, nan ta bende slicenan di patia, fruta. Bo ta haña, sí, Di Rincon. Di Rincon. Anto. Mi ta bisa e señora cu pa nos esaki ta e sitio ideal pasobra no ta importa unda bo ta para. Esey tambe señora Diana Kroon-Janga a duna informacion den e reunion cu nan ke plama e stènnan pero tur hende ke para den caya. Pero si bo producto ta bon, si bo tur cos di bo ta bon presenta hende ta pasobra hasta nan a cana yega cerca nos. Anto un otro cos tambe, prijsnan pa cuminda. Prijzen ta pa cuminda. Un persona, mi ta corda e dia di Rincon ey, casi mitad di shete anochi, mi ta, nos ta enanan, e manera cana yega, e di, señora tin algo ainda? Mi di, si, mi no tin funchi, mi no tin tutu mas, ta aros mi tin, anto pan sera, anto mi tin e cumindanan aki, ta dos cuminda mi tin cu sopi, e sopinan. E di, mi pone un sopi cabrito, mi a duni. Mi di, esaki ta on the house. Pasobra bo tin cu cumpra hende. Bo tin cu cumpra e hende. El a tuma su sopi, e di, Homber, saki si ta un sopi, saki manera nan ta bisa sopi mondi, mi di ta e sopi mondi mes e ta. E no den nos kombersashon, el a pidi su kuminda, e di, Señora sa nunka mi no a kome yorki stobá, mi por purb'é? Mi di, Sigur no meneer. Ma kue un di e bakinan di hamburger nei, m'a pone basta un pida p'e. Mi di, Meneer ke pan? E di, Mitar pan so señora, anto kobra mi. M'a duna su mitar pan. E mira ki e manera e a para come e cos ei, ke el a pidi mi, mi ke un pa mi bai cune cu un un pan completo, anto el a pidi su cuminda. Anto mi di cune, meneer aña e cuminda bon? E di cu mi, si, tur cos ta bon. E di, señora sa dicon un amigo a conseha mi pa bin aki nanda pasobra mi tabata rabia cas mi tabata bai, of hotel mi tabata bai bek playa, pasobra mi a cumpra, mi a pidi na un caminda, e no a bisa mi si ta na unda. M'a pidi un kaminda, un kuminda kabritu ku pan, nan a kobra mi binti dòler. Mi di, Kiko? E di ku mi, Si, señora. El a wak e bòrchi, e di, Anto señora nan ta tin karkó? Mi di, Si, nos ta tin karkó tambe, pero e karkó a kaba. E di, Anto pa e preis ei? Mi di kuné, Si, pasobra ku ami no ta bin pone mi stènt pa mi hasi ganashi. Ami ta bin, lokual ku mi ta bende ta ku mi pa mi por saka òf haña loke ku mi a invertí pa siguiente aña mi por bolbe sigui bai kuné. Pasobra nos a kuminsá ku fundraising tempran. Bo ta bende, ami ta traha doi bolo, mi ta traha mi bolonan, mi ta nos a tin un ora mi ta bisa ei pero pasa na playa aki. Boso no ta kushiná nada? Riba pedido nos a kushiná, anto. Nos a entregá. Pero no ta kos ku ta sosodé tur ora. Paso pa bo hasié bo mester mi mester bai pidi un vergunning pa mi por pa mi por hasiel. Entonces esei nos a bezig kuné aña aki mi di awe aña aki si mi ta bai hasi mi kos pa mi tin tur kos ya mi por sigui riba mi kamindanan ku mi ke sigui. Pero atrobe e preisnan tabata ku ami a komprondé preisnan nan tabata dal hende preisnan mata pa kuminda si un kabritu binti ku pan 20 dòler ku ku bo bende un kabrito ku pan entre dies pa dieskuater dòler bo a saka algu for dje. Anto atrobe kuminsá prepará tren pan. Paso serka nos nos a kuminsá prepará tren pan manera mi sa ku mi mi ta bai tin stèn for e mart mi a kuminsá yama mi e manera ku mi ta kumpra mi kabritonan si mi tende mi mester tantu kabrito pa tal dia. Zòrg pa bo tine kap tantu kabes ku igra tantu sanger. E ta bisa mi, No preocupa, mi ta zorg pa bo tin e konei, despues nos ta haci tuco. Cuminsa cumpra nos bibidanan tiki tiki. Si awe mi por cumpra cuater caya ainda, kan mi a cumpri? Pero na final mi ta haña mi cu mi tin cu core cabey gai so bo tin e moda, no. Preparacion ta tur cos. Pero, pero toch mi ta keda pone enfasis riba, pasobra e cosnan ei ta e cosnan cu ta dorna henter e intencion di di Dia di Rincon. E Dia di Rincon ta bisa wel mester mantene hende mester hende cu ta bin djafo mester por mira e cultura di Boneiru. Awor ta tur aña mester tin e cultura. Pasobra un hende ta bisa, un hende ta bin tur aña ta bisa, ah mi ta bole mira e cos aki mi ta bole mira e cos aki, mi ta bole mira. Pero ta esey ta e cultura. Pasobra tin hende cu no a bin, e tin cu mir'é. Awor bo, si bo no ke mir'é, esun cu ta bin tur ora, len ke mir'é e aña aki, pero ora un otro hende bin e ta bisa, bon, kiko nan ta papia di cultura, pero mi ta mir'é. Ke men, esey ta e dificultad con e creatividad, con bo tin cu bin ke den otro. Esey ta berdad, pasobra cu nos ta tin un mama cu un yu, Aña pasá nan tabata serka nos na e kueba di Injan. Anto nan a bolbe bin buska nos. Nan ta di famia boneriano. Anto nan a kana kana yega nan a drenta nan di, Pero señor nan ta di e kueba akinan? Mi di, Si. E di, Pero nos a kere ta e kueba nos a yega. Mi di, No, nos tin un otro un kreashon. Tin algu otro. Anto pa otro aña e simia ta ei kaba. Dus awor ta Plug tin bai plug pa buta e simia pa e kos ta kla. Anto ta algu ku ora ku un hende mira e kos e e obra di e arte pa otro aña nan ta bisa pero e kos si bèrdat bèrdat ta asina e ta ta. Anto e ri nan ta e ori e nan ta bai rekordá ku en bèrdat hendenan ku a biba òf ta biba na Rincon ku konosé e área nan ta bisa bèrdat asina e kos ei tabata ta. Dus e ta kla kaba. Anto, ya, nos ta wara dia yega. Manera e amigu ku a smer su kupa den ta ke ta usa? Ta un. Mi no sa kiko e ta usa pero mi a komprondé di dje ku ta tin basta polémika. Esei mi a komprondé. Ku nan sierto grupo kier a sak'é afó, anto mi ta bisa pasobra e tabata parti patras, pero nan ta bisa el a daña imágen di e grupo. E no, wak, e ta, nan a bot'é nan, e no tabata den bo grupo, e tabata pa e músika. Sí, pero bo mira cuantu hende a aglomera rond di dje, no? Pasobra te, Principalmente hendenan djafó, no? exactamente, paso t'esei t'e cultura cu nos ke trece dilanti. Paso tin hende cu no sa con e coy ta bay. Awor si abo ta bini cu bo trahe folklorico al estilo carnaval of whatever cu bo ke yam'é, cu tur respet pa tur hende, anto Unda unda e cultura cu abo, unda e cos cu abo ke ke presenta ta? E no e no tey, e no tey. Sí, pasobra mi ta acorda di es dos aña pasa ahí cu mi a yega Boneiru bek, e ta tey. E ta tey. Mi ta mira e ta ta den otro posicion. Enton awor aki mi a boli mi a perdi e bista. Sí. Otro aña mi tabata mir'é, pero E aña aki trobe mi a mir'é, anto ku e yòrki, anto e ta mustra bo e salu kon ta yòrki, ku ta basha salu riba e yòrki, ku tur e kos ei. Ku e ta esei bèrdat. Esei ta e kos, anto si mi no ta ekiboká, si tin kualke oyente ku por kòrda nan por nan por bisa nos esei, si no ta 2014 ta 2015, Rei Willem Alexander ku Reina Máxima tabata akinan, anto dilanti pòmp di gasolina a duna henter un presentashon, bo ta baña e kas. E kasanan di ku ku pali maishi pone dak ni nanan e e yorki ku tur esei tur eseinan ta bini anto dos aña pasá tambe mi ta kòrda mi mes tabata MC ainda ta tin un parada nan ta bisa parada di antaño tur loke ku ta tin hendenan ku ta kòrda alwe ta tin diferente tema ku juffrouw Diana mes a traha riba dje e kos tabata algu masha bunita pa mira pasobra e ta trata e historia. historia di bo antepasadonan, kon nan a biba, kon nan a traha, den kiko nan a traha. Anto e e konei nos mester keda mantené. Pasobra un ta tur hende konosé nan. Awel esei. Un ta tur hende konosé nan. Sí. Dus pa nos, biniendo bèk riba nos e aña aki, ya, ami ta keda bisa ku te na mi mes un por kere kada bes mi ta keda para dilanti e lugá. Mi sa mas, mi ke sa mas saka mane 20.000 potrèt di dje, pero i tambe e satisfashon ku nos a haña di parti di Stinapa ku nan a manda e e reakshon tambe ku nan a manda bisa mi ku den 26 te ku promé di mei asta te dia 2 di mei ku nos a yuda nan yega na 20.000 followers den e siman kòrtiku ei. Hopi bon. Sí, anto kon nan tambe a saka e potrèt di e lugá bisa Parke Washington a muda, ku ègt nan mes, mi ta kere eternamente agradesido. E kos a bira un kek. E kos a bira un kek, anto ya, hopi hende a saka potrèt. Nan ta puntra bo, nos por saka potrèt? Ta bisa nan, klaro. Tin hende ku tabata kier a bisa nos, nos ta duna boso un donashon, pero ami ta bisa ku mi no ta hasié pa generá. Juist. No, e ta pa. Anto nan a bisa, no, esaki ke sali, nos ke duna bosnan algu, pero mi ta bisa, no, no lag'é asina. Pasobra nos haña, nos haña green light pa nos traha manera un donation box, pone pafó, pa hende saka, anto mi kasá a bisa mi, nos konhuntamente nos a bisa no. Un hende ta bini, bo ta bishitante, bo ta haña e kos bunita. Bo ta willing pa saca bo potret unda cu bo ke para libremente. Si, esey ta e punto no. Un cos bunito toch cu cu a keda tambe ta e cancion. E cancion cu ta ilustra con e asunto di manda cabrito ta bay y cu tur loke cu ta tin hunto cune. Esey tambe ta algo hopi bunita cu ami ta bisa. Ta algo di universo, algo di ariba. Paso ken por a bisa nos, nos no ta sa di Edson su piesa. Anto nos a bini ku e Washington, e entrada di e parke, Sejua ta den e parke, e mandament di Cabrito ta den e parke, anto tur kos, e fecha nuebe ta un fecha mitológiko, ami ta bisa. Dikon? Si bo wak bon, E e persona ku a kuminsá ku e banda di e hóbennan ta bai laga nos un dia nuebe. Final di Festival Canto Crioyo dia nuebe. Edson a presentá komo huntu ku FMK banda numer nuebe, kantante numer nuebe. Ke men tur kos a kana drenta den otro. Anto Despues nan a yama nos pidi puntra nos tende nos por pone e pick-up cu tal y tal cu e chubato cu nan a traha. Mi di, meegenomen paso e cantica ta trata di se yuba cu ta den Washington. Dus e mester ta para eynan. Anto e cos di tabata masha bunita mes. Dus algo cu a drenta otro asina. Ke men sin cu bo pensa e cos a drenta otro. Hopi bon. Y e asunto di cuminda, manera nos a menciona Yorki. Ta cabrito. Sí. Ku i e parti di e manera ku ta traha su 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 salon ku su kos e uniko kos ku manera kapamentu si bon por a pone kos ei no eh. No esei tambe no por ta por bin no. Sí sí ya anto atrobe mi ta bisa ku un dia di Rincon tog ami ta bisa eksitoso. Comision a haci un tremendo trabou, anto ya, el a pasa asina lié. A comprende tambe cu nos a worde nomina, ta mi ta sa, ta un anochi mi a sali, mi ta kiko e borchi ta, anto mi casa ta bisa mi tal y tal, anto toevallig ayera mi a mira riba nan pagina social cu nan a bot'e cuater stand, e cuater nominadonan. Di cual mi a keda hopi contento cu nos ta uno di nan, anto mi ta bisa comision a haci un tremendo trabou di en bes di laga nos bisa pone esaki ta e stand ganador, no, bo tin bo si bo ke duna algo tin cuater nominado, ami ta haña masha bon idea cu nan a pone tur cuater nominado, tur cuater ta ganador, anto. Tur kuater lo risibí segun nan a bisa un gesto di parti komishon. Anto ami ta aplaudí esei. Paso eri esei ta un estímulo pa otro biaha kada persona bini mas miyon. Anto esei tambe ta esei ta loke ku ami ku mi kasá ta boga p'e. Nos ta pone algu kreativo. algu asina dilanti, nos a bin ku ideanan nobo pasobra nos ke stimulá standhoudersnan. Nos por pone palet, pero hasi algu kreativo ku nan. Claro, no, Pasobra bo esei. tin hopi idea ku bo por Sí, hasi. sí. Manera esun dilanti di kas di famia Winklaar, pabou di Ideal Supermarket na Rincon. Sorry, mi ta hasi un tiki propaganda ei. Pero nan a traha un kas, manera un kas di bara, un kas, un kas di, un, un kas di kunuku, anto nan a blanch'é. Juist. Masha bunita. Sí. Bo tin esun pa sùit di, di, di pòmp di gasolin di meneer Fernand Mercera. Bunita. Tur aña e tin su kosnan Netjes, bon akabá, fini akabá hinká den otro nechi. Sí. E aña aki m'a mira uno tambe, tambe tur nominado esun net na postkantoor einanan, parti pariba einanan tambe bunita. Sí. Dus kuater nominado, tur kuater nan a trese nan den spotlight, Hopi anto bon. tur kuater, tur kuater ta ganadó. Hopi bon. Anto mi ta bisa esei ta un hopi bon idea pasobra ta un estímulo pa e otronan. Ami, ami ta kere e manera e komishon ke a hasi su trabou, M'a mira adelanto. Sigur, sigur. I m'a bisa, ta kaminda tin trabou, tin kos no robes, tin fayo sa sosodé, ta kou bo drecha. Drecha, si. Anto un hende mester balotá e trabou di No, e no ta e fásil. komishon aki. Pasobra ora bo ta organisando tin hopi kos Bo tin un handle, tin bia planea, pero tin bia riba man. Ante cos ai nos tin cu respeta, nos tin cu duna nos nos contribucionnan den forma di un, laga nos bisa, un un remarke, nos tin cu wak bon con nos ta trece dilanti p'e tin p'e tin fruta despues. Pasobra si mi kibra un hende, bisa no haci kico, haci torno, haci bolbe, e ora bo ta kibra hende, bo no ta haña hende mas pa Exactamente. organisa. Ami ta bisa semper, si bo si si cualke hende ta mira cu tin un cos por ta un pensamentu cu abo por tin, no para na banda. Juist. Yega cerca nan, papia cu nan, pasobra nan ta habri pa scucha tur hende. Sí. Ami mes tabata yama yama juffrouw Diana, mi ka sa binticuater shete, mi ka sa el a cuminsa cansa mes di mi. Sí. Pero juffrouw Diana cu su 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 hendenan semper t'ei pará pa skucha. Sí. Pasobra ku nan ta nan ta habri nan halanan, nan ta parti nan trabounan masha masha bon mes. Sí. Anto duna nan un man. Sí. Duna nan un man, bisa nan tende, bo sa m'a mira tal kos, ki boso ta pensa? Trese ideanan serka nan dilanti, pero no kana foment'é afó, Sí. anto para na banda grita. Pasobra si bo ke drecha algu, bula den yuda. Juist. Esei ta mi punto di bista. Mi ta kere, mi ta kere e nan, nan lo evaluá si, e nan seshon despues di e organisashon lo evaluá, anto a base di esei ku e puntonan ei traha riba nan. Sí, sí. Pa puntonan di di siguridat, pasobra si tin no tin siguridat tambe bo ta kore ku hende, hende no ta Korekto. bin, pasobra ta hopi hende, ta tur hende ta gusta ta den un un situashon kaminda e e ta insigur. Korekto. Anto esei tambe por kore ku hende. Loke m'a gosta tambe di nan e aña aki di komishon ta ku mi no a ta riba Facebook m'a mira ku nan a pone dranghekken. Tremendo. Pasobra e ora e gruponan por desfilá, nan por nan por show nan nan bestuario. Pasobra en bèrdat mi mes a partisipá dos aña den grupo anto hende ta drenta den bo grupo bo nan ke saka potrèt ke saki nan ke saka potrèt anto bo ta stroba tambe e pasada di e gruponan pasobra bo ta keda stagná un kaminda. Bo a komprondé tiene a reklamá ku nan a pone paña dilanti e dranghekkenan. Ku ta strobe e patati boka hende sintá. Sintá, anto juist, pero atrobe ta ku banderanan di algu di Rincon nan a hasiele. Pasobra si nan keda sin hasie tambe tin reklamo, pasobra ta pa tur kos tin un reklamo. No, ma pero tur a konekta kosnan ku bo ta purba. I ta e promé aña, dus ta nan nan a pone pa wak kon ta bai, pero mi ta kere den nan evaluashon. Sí. Nan lo haciele, pero all by all prome cu nos cera pa bien na e organisacion, anto nos stay un biaha mas pa otro aña cu Dios ke, keda pendiente pa algo fenomenal cu nos na caminda. Simia ta planta. Di nos parti tambe nos ta yama masha danki Ellen cu ami a mi Pachi P, pasobra ta esey nos conoce den den pueblo. Hopi bon trabou, sigui ku esei, anto duna animo na otronan ku falta e kreatividat pa nan tambe haña un tiki despues. Sigur, sigur. Masha danki atrobe pa e invitashon. Anto te un otro okashon. Oyente, esaki ta bay cu p'e siman aki. Te otro siman cu Dios ke. Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumentá pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisa BQ. Konservashon di nos.